Keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king lungkut, ing pangaputungan nang krus nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pamanyubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Biyernes ning kawalu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kapigaganakan kang San Pablo Kanam. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak. At ganakan tamu ngeni i Pope Paul VI, Saint Pope Paul VI. Ing kaybat nang John the 23rd, iya pung menyundu keng Vatican II. I Paul the Sixth, at yang meg-implement keng Vatican II. At bang kanita, bebe tayang matampang a pagmasusi king Banal Eukaristia, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan muana ning Ibpa, ban na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, penibala me ring banal mung kapulungan king pamamahala nang Papa San Pablong Kanam, matapang apostol ning mayap a balita ning Anak mu. Mipasalan karing kayang turu, makapakipag-obra kami sanang kasanmetung mu, ban ilaganap mi ya king meto yatu ing kultura ning lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing sablang bage malapit nang mirinan kawakasan. Inya kailangan panatag ko lub at mangasala kaisipan ba kayung makapanalangin masalese. Migit king sabla, mikakalugud kayung mitmung katapatan, uling ing lugud tatakpan na ing dakal a kasalanan. Makabuklat ya sang parati ing metung at metung kekayu, ing kekong pibale-bale, at e yu sasawan iti. Ing balang metung, antimong mayap a talapangasiwa ning miyayaliwa nang kalam ning Dios, sukat nang gamitan para king ikakayap ning metung at metung ing isanu pa mang kalam a makapasubali nang tinggap king Dios. Ninuman ing talapanaral, sukat nang ipanaral ing amanu ning Dios. Ninuman ing susuyu, sukat yang sumuyu kambe ning mabilug a sikanan a babie ning Dios keya. Kanita, king sabla-sabla, miyabie ing kapurian king Dios king kapamilatan nang Jesucristo, at nung kenu man mangaintulid ing ligaya at ing upaya manggaman king alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, e yu paniglon ing mangabayat a kapagsubukan a daralanan yu. Bagkus, sukat yung ikatula ing mirakayanan ko king kasakitan nang Kristo, bang potang mipakilala na ing kayang kaligayan, mikatmuan kong tula. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu king mitmung katuliran, sablang tau kaya yang ukuman. Potang datang ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Busta nang tumula ing banua, busta ning yatu magsaya ya, pati na ing dait malat at ing sablang atyu keya. Busta nung ding marangle at ding sablang tanaman da, tumula la. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Potang datang ya ing Ginu, bang magari king yatu, pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabi kekayu. Keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linub ya Jerusalem i Jesus at tinagus ya kilub ning templo. Kaybat nang linawe ing sablang atyu karin, linwal ne at minta Betania. Kayabe da ring 12, anti na ning mabibengi na. Kabukasan, kabang lalakad lang ibat Betania, meranap i Jesus. King makarayu, ikit ne ing metung a dutung higera, malabung ya. Lepitan ne, ba nang lawan nung atin yang bunga. Inyang malapit ne, bulung mu ing ikit na. Uling e ra pa panaun mamunga ding higera. Sinabi nang Jesus king dutung a higera, "Ala nang makapangan pa karing bunga mu." At dimdam de iti ring alagad. Inyang miras la Jerusalem, linub ya king templo i Jesus at pigmulan na lang tinabi ring mamisali ampong manyali kilub na ning templo. Penuag na la ring lamesa da ring maglibe salapi, at ding luklukan da ring magtindang pati-pati. At binawal neng dumalan kilub na ning templo ing ninumang ating daralan. Tiru na la kanita ring tau, ngana, "Makasulat karing kasulatan king sinabi na ning Dios, 'Ing bale ku mayaus yang bale pipanalanginan para karing sablang tau.' Dapot ikayu gewa yang lukib da ring mapanako." Dimdam de iti ring pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Nya migmula lang menintun paralan ban apapate re Jesus. Tatakut la kaya uling maniwala la ring dakal a tau king turu na. Inyang mabibengi na, meko na la naman di Jesus ampon ding kayang alagad Jerusalem. Kabukasan, abak a maranun, king pamaglakad da, apansingan ding dutung a higera, melangi ya. Aganaka nang Pedro ing mepalyari at ngana kang Jesus, "Maestro, lawan mu, ing dutung a higera a pinyumpa mu, melangi ya." Nganang mekibat Jesus karela, "Sukat kayung salpantaya king Dios. Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung sabian na ning ninumang sasalpantaya king Dios, king bunduk a ini, 'Malis ka, at yatsa mu ing sarili mu king dayat malat.' At nung ala yang alinlangan king pusu na, at paniwalan na king iti mapalyari, marapat para kaya. King uli na niti, sasabian ku kekayu, nung manalangin kayu at aduan ye ing nanuman, panaligan yu king iti tinggap yu na. At ing sabla mipagkalub kekayu. At nung manalangin kayu, patawaran ye ing ninumang mikasala kekayu, ban iba yung atsu banua, patawaran na kayu naman. Nung e yu la patawaran ding mikasala kekayu, ing Ibpa yung atsu banua, e na kayu naman patawaran. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning ulit. Pinagninilayan ko po itong ating binasa. Iba-iba, no? Yung first part, yung higera na tinignan ng Panginoon na gusto niyang kumain ng prutas ng higera, wala siyang nakita, no? Katapos nun, yung eksena dun sa templo, yung mga magtitinda at kanyang tinaboy. Katapos nun, nakita ng mga alagad yung higera na pinuna ng Panginoon, para siyang naglilihi, nalanta. Nalanta. Katapos, ang aral, eh, ukol sa pananampalataya. Kung sasabihin niyo naman sa isang bundok, "Ilipat mo sarili mo," malilipat, no? Katapos nun, nauwi dun sa, kung hindi niyo patatawarin ang nagkasala sa inyo, ang Ama niyong nasa langit, hindi rin kayo patatawarin. Hindi niyo ba napansin? Parang wala siyang koneksyon sa isa't isa, no? Ito'y galing sa Gospel of Mark, no? Kasi po, alam niyo yung si Mark ang unang nagsulat ng Gospel, according to studies, no? Siya ang unang nagsulat. At wala naman talagang sinulat ang Panginoon para ibigay ang istorya ng kanyang buhay. Wala siyang autobiography, no? Kaya si Marcos na una nagsulat nito, siya'y sumusunod kay Peter at naging alagad din ni Saint Paul, no? Yan ang mga sinusundan niya. Kaya itong si Mark, ayon sa mga dalubhasa, no, eh, halos ito yung istorya ni Saint Peter, no? Mga inistorya ni Saint Peter sa kanya. At yung ibang istorya, eh, ukol sa Panginoon, eh, kuha niya sa iba't ibang mga narinig niya sa Christian community, no? Kaya yung mga istoryang ito, sa pagsusulat ni Mark, eh, pinagsasama-sama lang. Parang ganun, para makabuo ng buong istorya. Kung chronological o according to topic o according to theme, dito po makikita natin kung ano, parang, ano bang temang sinusundan ni Mark dito? Kasi parang hindi natin ma-gets yung pagkasunod-sunod, no? Sa Panginoon naman, no? Ano ba yung sa Panginoon? Ano ba yung goal niya? Paglabas ba niya ng isang araw, ito ang gagawin natin? Ganon. Ito yung iaaral natin? Ganon ba, no? Pero dito po, tignan natin, parang walang sinusundan na tema, no? So, anyway, kaya sa ganito po, eh, ang pagninilay, pwede kang kukuha lamang ng isa sa mga pangyayari. So, pwede kang din doon sa puno ng higera, pwede doon sa templo, pwede sa pananampalataya, o pwede rin sa pagpapatawad. At dito, siguro, ako po, mas pansinin natin yung unang parte. So, ito yung puno ng higera, no, na hinanapan ng bunga raw ng Panginoon. No, at alam po natin mga prutas, no? Yung mga prutas, eh, panapanahon lang naman yan. Hindi naman all year round namumunga. Halimbawa, ngayon, nakapanahon mga duhat, hindi kami nawawalan ng duhat sa taas. Kasi nababahaginan lang kami ng mga may duhat. Kasi yun pong nagbibigay siguro nung duhat ng makilala ko, eh, nagbibigay ng duhat, no? Tsaka kamatsili, no? Ngayon, nakapanahon po, pero palipas na yan, no? After niyan, maghintay ka na naman ng isang taon bago ka makatikim ulit ng mga duhat o kaya ng mga kamatsili. Kasi once a year lang yan eh. Dito sa Pilipinas, ano po bang mga prutas na all year round may bunga? Sigwelas, ngayon lang yung mga sigwelas. Ngayon lang sigwelas, walang, ano bang all year round? Meron ba? Papaya, all year round ba yung papaya? Buti pa yata yung papaya. Basta wag lang maulanan palagi, eh, okay lang yung papaya. So ito po, ang higera, isa raw sa mga ganun na may particular time lang para mamunga. Na hindi siya all year round. Kaya kung ano po natin ito, eh, iyan na natin sa ating sarili, eh, hindi tayo pwedeng katulad ng mga prutas na minsan lang kung magkabunga sa isang taon. Hindi, ang buhay natin ay hindi panapanahon lang para tayo magkaroon ng halaga o serbisyo dito sa mundo. Hindi by moods lang ang kabutihan, hindi lang by moods lang ang pagmamahal, hindi nakasalalay sa moods, swing of moods ng tao ang katarungan. Ang mga bagay na ito'y dapat makita sa atin anumang panahon sa buhay natin, no? Kaya ulti po yung pangangaral sa salita ng Panginoon, hindi lang ito dahil Kuaresma ngayon, kaya doon may papangaral o kaya magpapasko. It should be preached all year round, di ba? Ang salita ng Panginoon. Ika nga ni si Saint Paul yata nagsabi, nakapanahon man o hindi, dapat ipangaral ang mabuting balita, no? Kaya mas gusto ko pong makita na ang higera ay tumatayo lamang sa bawat isa sa atin, na sa Panginoon ay He expects us, no, to deliver all year round. Sa bawat panahon, no, dapat tayo namumunga ng kabutihan. Hindi lang kung gusto natin o kung kailan, eh, naka-mood lang tayo. Hindi nakasalalay sa moods ang ating misyon bilang Kristiyano. Anumang panahon, anumang mangyayari, dapat patuloy natin itong ipangaral at magpatuloy tayong magpatunay sa mensaheng ating dinadala. From January to December, from Sunday to Saturday, from 12 o'clock midnight to the following midnight. Ganito tayo. At ito yung ating hinging biyaya sa Panginoon, na sana nga bigyan tayo ng sapat na lakas para habang tayo nabubuhay, mamungang masaganang buhay natin ng kabutihan, pagmamahal, at kabaitan dito sa mundo. Amen. Magsitayo po tayo ngayon at tayo manalangin. Idulog sa Panginoon ang kahilingan natin sa bawat dalangin, sabihin natin, "Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi." Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para karing pamuntuk na ning Santa Iglesia, metung man sa karela, alang mangari king dutung a higera, a king makarayung malabung ya, dapot ala namang bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para karing manimuna karing organisasyun kilub na ning Santa Iglesia, e ra sa dirikilan ing karelang katungkulan para mu king pansarili lang upaya at kabantugan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para karing talasalpantaya, Kumilus la sanang mitmung kagalangan, kilub ning pisamban at bisitas, bilang bale nang pipanalaginan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para kekatamu ngan, maging panatag ta sa lub at magsala kaisipan, ba tamung makapanalangin masalese at e maniglo karing mangabayat at kapagsubukan a daralanan tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, busan mung maging mayap kaming talapangasiwa karing mialiwang kalam a pagkalub mu kekami. Atuparan mi sa ing sabla ming obra at kasuyuan, kambe ning mabilug ming kasikanan, at arapan ing kasakitan, tumula ke sana, bilang pamakirame king kasakitan ning kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal a Ibpa, daraun mi keka iting sakripisyu ning kapurian bilang kapigaganakan karing banal mu. King kapamilatan da reting yayampang mi, panalangin ming iligtas mu kami king sablang panganib, ngeni at kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng mitutula ing banal a kapulungan mu, king pamagmasusi mi king kapiesta nang San Pablo Kanam, ing Papa, ba mi ping arinan tetagan king alimbawa ning banal a pamibie-bie at ayatdanan kabiasnan king pamapanaral na ning amanu mu, layun alingunan king panigapu na at kapasalamatan keka. Uli nita, kambe ning sablang anghel at banal, daralit ming parangal keka, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing Ika pin ing banal o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung i Among Fernando, kambe nang Amelia. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king balang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ita pu mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Atyu ku keni, o Ginu, sabian mu kaku ing buri mu, nanu man ing iutus mu kanaku, matula at makasadia ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, babie ke keka ing pusu ku. Menaya ku king mitmung kapibabatan, king Ginu a kakung palsintan. Aklis ku keya, pekiramdaman, at linigtas na ku king kasiran. Atyu ku keni, o Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu man ing iutus mu kanaku, matula at makasadia ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, babie ke keka ing pusu ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, babie ke keka ing pusu ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang sakramentong tinggap mi, pakalukwan na kekami itang milalablab a lugud a mekapalablab king pigagap nang nuan a San Pablo Kanam, para king ikasaplala ning banal mung kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, a meta na king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.